Helo a dosbarthsoar, gobeithio'ch bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n ddiogel. Wel, mae wythnos arall wedi hedfan heibio a hoffwn i am Miss Jones diolch yn fawr iawn i chi gyd sydd wedi cwblhau'r tasgau yr wythnos diwethaf. Roedden nhw wrth ein boddau yn gweld lluniau o'ch gwaith chi ac yn siarad gyda chi ar Teams. Nawr ymlaen ar ni at wythnos newydd ac rydyn ni wythnos hon yn mynd i edrych ar pobl sy'n ei helpu ni o'r gwasanaethau brys, sef 999. Felly, peth cyntaf ni eisiau chi'n ati i greu map meddwl lliwgar gan ddefnyddio'r teitl 999 yn y canol. A wedyn, er mwyn i'n ddiddorol, rhowch lluniau a ffeithiau, popeth i chi'n gwybod am y pobl sy'n gweithio yn y gwasanaethau brys, pa gerbydau maen nhw'n dreifo, pa adnoddau maen nhw'n defnyddio neu swyddi nhw, popeth iawn a ffeithiau amdani nhw. Popeth i chi'n gwybod, rhowch yn eich map meddwl lliwgar chi. Y dasg mathemateg yr wythnos hon ydy cynhwysedd. Felly mae yna ddwy rhan i hon, blwyddyn 1 a blwyddyn 2. Iawn. Mae fe fyny chi pa dasg i chi wneud, ond allwch chi sicr, aros at blwyddyn 1 a blwyddyn 2, mae hynny lan i chi. Felly y dasg yn blwyddyn 1 ydy i edrych ar y gwahanol cwpanau ac esbonio ni ydy'r cwpan yn llawn, gwag, hanner llawn, bron yn wag a bron yn llawn. Iawn. Cwblhewch y brawddegau gan ddefnyddio'r geirfa cywir. A wedyn blwyddyn 2 i'ch tasg chi ydy i edrych ar y cwpanau gwahanol, y jigiau gwahanol a edrych faint o hylif sydd yn bob un gan ddefnyddio mililitres i fesur. Tasg o ddoniaeth chi'r wythnos hon ydy i edrych ar eitemau yn eich cartref chi i weld ydy nhw'n suddo neu'n arnofio. Okay? Do they sink or do they float? Felly, allwch chi defnyddio pêl, oren, pren mesur, pensil, botel, iawn, mae hynny lan i chi. Rhowch chi mewn dŵr, allwch chi fod yn y bath, yn y sinc, yn y pwll nofio tu allan, iawn, mewn padell gyda dŵr yn dyfa. A gweld ydy nhw'n arnofio neu ydy nhw'n suddo. Ac ar y taflen waith, mae angen chi didoli nhw mewn i'r colom cywir, naillai i'r suddo neu arnofio. Eich tasg celf ddydau mae'n ei gennol chi'r wythnos hon yw fy nati i greu llun o weithiwr sydd yn gweithio dy 999 neu llun o'ch cerbyd nhw 999. Allwch chi'n ddau ar un dyfle mae hynny lan i chi. Ac ewch ati ddewis pa ddeunyddiau ydych chi eisiau ei ddefnyddio greu llun er enghraifft paint, crionau llew, papur llew, defnydd. Mae'r deunyddiau hollol lan i chi beth bynnag i chi eisiau defnyddio iawn. O'r yna dyneithau, ni'n mynd i edrych ar cerbydau pobl sy'n ei helpu ni, yr hen gerbydau a'r cerbydau heddiw. Ni eisiau chi i chwilio am yr hen a'r newydd, cyfateb yr rhai, felly ysgrifennwch chi'n chwilio am y car heddlu hen a'r car heddlu newydd a'u cyfateb nhw. A wedyn ysgrifennu brawddegau yn esbonio beth sy'n debyg a beth sy'n wahanol. Felly os byddwn ni'n edrych ar y car heddlu, byddwn ni'n gweud yn debyg, mae gan y ddwy gar peder olwy. Ond yn wahanol, mae'r hen gar heddlu yn du a gwyn ac mae'r car heddlu newydd yn melyn glas a gwyn. Iawn? Felly cymharu nhw. Wedyn, yn iechyd y lles, mae lot ohonoch chi wedi bod yn barod yn cymryd rhan yn mabolgampau rhithiol yr ysgol. Da iawn chi. Felly, eich tasg chi yw i ni eisiau pawb i gysadlu yn y mabolgampau. Bydd yna fideo'n cael ei rhoi iddo chi ar y mat yma a hefyd ar Teams i chi fynd ar YouTube yr ysgol i weld eich cystadlaethau chi. Ewch ati gysadlu, rhannwch eich fideos chi gyda ni a byddwch chi'n ennill pwynt i'ch tŷ chi, naillai Euron, Teifi neu Ystwyth wrth gwrs. Wedyn, tasg cymhwysedd digidon ydy i symud y crwban ar J2E. Felly, sy'ch chi'n mynd ar hwb a mewn gofnodi gyda'ch cyfrif hwb a mynd i J2E, yn ffeiliau wedyn, bydd y ffeiliau wedi rhannu gyda chi o pethau i symud person at gerbyd gwahanol pobl sy'n helpu ni. Falle bydde fe yn symud at yr ambulance, a mae'n rhaid i chi wedyn rhoi'r cyfarwyddiadau mewn i symud nhw'n gywir. Ac yn olaf, geiriau'r wythnos yr wythnos hon ydy rwy'n, mawr, dweud, byw, hwn. Iawn, ymarfer ffurfio'r geiriau ac yna rhoi nhw mewn brawddegau. Felly dyma brawddeg fi, rwy'n hapus heddiw. Iawn, felly bantach chi'n i'r brawddegau dyniadol chi ac rydyn ni'n edrych ymlaen. A mae'n
neisiau chi marfer ffurfio gyda sialc yr wythnos hon os i gael chi. Llych chi marfer ffurfio ar y llawr gyda sialc neu ar bwrdd di os bod gyda i chi un adre. Felly, dosbarth sywar, rydym yn edrych ymlaen i gweld eich gwaith chi'r wythnos hon. O, cofiwch os ydych chi eisiau unrhyw gymorth rydw i a Miss Jones bob tro ar Teams i'ch cynorthwyo chi. Edrych ymlaen i weld chi gyd yn fuan a chwyl am y tro!